Awle, lungawi um e, zan hnihnak damten kan tong awk sal ih, zan khatnak khal Pathian in caan ṭha in pe, tu zan hnihnak khal Pathian hnenah thlacamnak thawn kan ra timlam vekin, tu zan khalah Pathian in lam in hruainak ding le Thiang Thlarau in umpinak ding, kan hnen cia zo vekin, Pathian in in umpi ko ding ti zumnak ka nei ih keimah khal thla ka cam rero mi cu a si. Mizan ah khan, kan zirmi hmuahhmuah kha teh tusun sun ni vu ah nan ruat sal maw? Tusun sun ni vu nan hnaṭuan phah in siseh, cuticun, at least tuite nan, tu zan nazi 7 nan von to hlan te ah khal siseh, mizan ih thu nan ngaimi le nan theihmi kha ruatsalnak caan te nan nei maw? Cumi in kan thok te. Nei. Aw, nei. Nei maw, nei lo? Poi lo, nei, nei khal le nei, nei lo khal le nei lo, si mang ah ko. How honest you are. Mizan ih kan zuk suaimi ka zoh sal, mi tu ka zoh rero, ka hnih vek saw ka thil suaimi thawn ih ka ruat sal. Okay. Okay. Very good. A dang pawl teh. Ui, kei khal ka ruat sal ih tuini hi yung pakhat ah kan feh ih, siama in simmi kha ka to zawng ah ka hme hleu hleu tuk ih ka von ruat sal ih, ai, a cang lo ka ti, ka hni thut thi. Okay. Okay. Very good. Siseh. A dang pawl teh. Ruahmi te nan nei suakmi um maw? Mizan ih kan zirmi hmuahhmuah khan, pakhat tal, pahnih tal, pakhat tal nan thinlung ah, tusun nan hnaṭuan phah in siseh tel, nan von ruat kir sal theimi maw? A si lo, a ṭaisaimi tal te a um maw? Okay. Si ahcun, a um khal nan um ding ih, um lo tla nan si thei. Nan hnaṭuan tla nan busy, nan busy tuk cio tla si ding ih, colh caan tla nan nei lo tla si thei. Cutikah khan ruahnak caan khal nan va nei lo tla si ding ih, ziang khal lo len nan zir kha nan hlawkpi timi kha, ka theih tikah ka lungawi ngaingai. Ih tuzan khalah ziangmi te thawn start ka duh sal ti ahcun emotional check-in pakhat in kan start lala ding. Ziang ruangah himi hi ka tuah ṭheu ti ahcun mah le mah theih awk kha thil thupi a si timi kha ka lo sim cia zo vekin tuzan khalah ziangtluk in ha nan theih timi himi hi emotional check-in te a si ih a pawl na si len tusun sun ni vu a si lo len tu ih na thinlung a colcang dan kha himi te hi ziang ha si ti len cuai ah thlai sisa bang sehla a lai ah a si len I'm okay, ka stable, ka thin a phang lo, ka ning a hang lo, ziangman kha a um lo, himi a hring hi si ding. Tuṭhimnak ah orange, red a si len thinphang pakhatkhat kha helhkam zet nei vek maw, grounding na nei lo, hinah na to ko na, na thinlung a vaivuan maw, ziang si maw, a cawlcangmi kha himi orange te, sabek te vekin a si ding. Cun hinah hin cungkheng late a si ahcun, thil dang zianghman um lo, pohman si, slow. Duhnak in ka dai deuh ha, ziang ha si ke. Ih himi pathum ah hin, atu lawlaw se ih na emotion kha himi pathum ah, a lai ah ha na um, sabek te ah ha na um, hi cungkheng timi a pawl ah ha na um, von ruat sal aw le. Kha. Cawi van thlai sal hnik uh le. Ziangtluk in ha nangmah le nangmah na thei aw. A si lo len na hmu aw thei maw? Dik le dik lo um lo maw? Pakhat le pakhat la kan bang aw, bang awk ding kha kan zuam lo ke. Hi cu lai ah. Hring. Lai ah. Okay. Okay, very good. Okay. A sen in um kha len, lai in um kha len, a pawl in um kha len, a sual, na palh, a ṭha kan ti lo maw? Khami zoh ding kha kan tum lo. Khami a phi kan hawl lo. Nain keimah a status ka thei aw maw? Khui ah ha ka um. Cu hring kei ba aw. A lai ah a um ih a caan caan le A rate kha malte va naih deuh zik maw ka ti. Cumi te kha. A lai hrawng ah. Very good. Okay, okay. Yeah, very good. Midang te. Nan hmu aw maw? Kei cu pakhatnak ah ka um in ka thei. Khuimi ah slow ah hin maw? Aw. Okay, slow ah na um. Okay, okay. Midang te. A sen top, kei cu fast ah ka um. Okay, fast ah um. Okay. Okay. Keimah hana lai a hring ah ka um, lungawi. A hring ah na um. Okay, okay, very good. Yeah. Okay, khale na hring ah. A hring ah, okay. Yep. Okay. A si ahcun, himi nan va tuahmi nih teh, atu ah kei a hring ah ka um, pakhat in a pawl ah ka um, pakhat in kei cu a sen ah ka um, tiin nan von theih awk mi kha nan von sim zarzal ah, zetin ha nan um, nan von sim zarzal ah khan nan um deuh, a nuam deuh maw? Nan theih awk mi kha nan hrangah thil phur rit maw a si? Si lo len a nuam deuh ha si. Mah le mah theih awk mi kha phur a rit ha, a si lo len nan zaang deuh. Zaang deuh. A nuam. Zaang deuh. A thawt awi vek hi si. Okay. Okay. Mah le mah theih awk kha phur a rit lo tiah, mah le mah kan si dan te kha theih awk te kha phur rit zet dingah kan ruat nang, a ngaingai ahcun kanmah le kan si dan te kan theih awk mi le kan cohlan mi te kha kan phur rit kha a rit tuk dingah kan ruat nain, a ngaingai ahcun khami nih khan in zanter deuh. Cutikah next ziang ha ka tuah ding ti kan thei zo. Si ko lo maw? Tulai cu ka phur a rit deuh, himi ah ka sen tuk deuh, okay, ka thin a phang deuh. Daiten ka um thei lo, cumi ka phang, khami ka phang timi deuh ka tam deuh. A si ahcun ziang ka tuah ṭul? Kei hi thla ka cam ṭul, Bible ka siar ṭul, pakhat khat ka biak a ṭul. Ziangin ha ka thin in phanter? Ziang ha daiten ka um thei lo? Ziang ha hmai ah ka feh ciamconak, ziangmi na in tuahter? Ka ihmu ka khop lo maw? Ka hnaṭuan ka bang deuh maw? Ka relationship a ṭha lo maw? Ziang ka cang timi kha a pahnihnak ah kan hawl a ṭul. Nan von fiang thei maw? Cun just right, a lai ah na um a si khal len, okay? Tui ka dinhmun te cu hi lam khal ah feh lo, hi lam khal ah um lo, balance ah ka um. Okay. Ziang ruangah balance ah in umter mi te hi si. Tusun ah balance ih ka um theinak hi ka zingthawh a ṭha, rawl puar ten ka ei, ka ihmu khop, ka hnaṭuannak ah ka tlamtling, ka innsang pawl hnen in phone ṭha ten ka thei, ka relationship sa dih phin. Khami kha kan ruah kir sal a ṭul. Cutikah, which part of my area has to be improved? Khami kan ruah kir lawngah khuimi hi ha ka rem a ṭul, a khuimi part te ha ka ṭhanso a ṭul, khuimi te ha ka rem a ṭul timi kha kan thei ding. Slow kan si khal len, ka slow, ka peih lo, ka zuam lo, ka zaang a zel tulai cu, cei aw khal ka peih lo, ziang tuah khal peih lo vekin ka um tulai cu. Okay. Ziangtik ihsin ha, ni zetzet ha ka rei zo. Cuti ka um tikah ka khuaruahnak pawl te a ṭumsuk lam ha ka ruah. Ka khuaruahnak hi te ziang vek ha tulai fang ah ka ruah. Ziang nih ha hitihin in umter timi kha kan ruah kir sal tikah khuimi ha keimah le keimah ah remawk a ṭul ih khuimi hi ha nasa zetin ka zohkhen awk a ṭul timi kan theihnak ding hrangah hi vekin emotional check engine timi hi nitin ih kan nunnak ah kan tuah thei a si ahcun ṭhanso nun a si lo len pitling nun, ṭhanlen nun timi hi kan naihsin deuhdeuh ding timi te kha hitawk ah hin sim ka duh. Pahnihnak ah himi te hi nan duh len zuk awla Sunday school ah nauhak pawl khal himi nan hmang thei. Nauhak tete pawl kha emotion kha familiar neiter nan duh si ahcun kha nang ra, himi pathum te hi von zoh hnik, Tu laifang ah nang hi sabek vekin na zuang rero ih na thinphang maw? Ziatin ha na um, khuimi te ha na hril ti khan an va theithiam lo khal len von hrilter au la, cun von chim tia au la, cun an emotion, an thinlung khuimi ah ha an um timi tete pawl kha himi poem te hmang in nauhak pawl kha emotion timi thu kha kan zirh thei. Himi hi ngaingai ti ahcun nauhak pawl hrangah an tuahmi si ih upa pawl khal in hman a ngah timi si. Nan von fiang thei tia. Cutikah kannih cu nauhak te lai ihsin kan ra zirh awk lo. Nauhak te lai ihsin hi bang pawl hi zirh dingah khal kan ruat lo, theih dingah khal kan ruat lo, zirhtu khal kan nei lo. Cutikah kan thei lo. Ih tu ah lawng nauhak zirh vekmi tete thawn bang aw zetzet pawl kan zirhmi hi a ruang um. Nain curuangah ningzah ding khal a si lo, tlawmlak ding khal a si lo. Kan ra zirh lo ruangah a si timi sawn kha kan theih a ṭul. Cun himi ṭheh hnuah, himi ah hin ziangha sim duhmi nan nei maw? Khami nan tuahmi te ah khan ziangha nan thinlung ah suakmi, suh duhmi nan nei maw? Okay. A hmaisa bik si ke, tio khavek nan tui nan tuah, kan lo tuahtermi hi nan tuah hmaisa bik a si maw? Khavek exercise kha, legend khan kha. Oh, hmaisa biknak si, cule kan maw? I, Doctor, khimi lo sut cih lawlaw ning i maw, nga maw? Oh, sut ko aw. I mitui kan tuah si khawh tahṭhimnak ah kan thinlung kha tlangpi thu in hi, kannih cu kan control awk thiam lo ka ti pei cu ti. Kan harsatnak tu tahṭhimnak ah nauhak pawl si le cu anger issue nei hi kannih ram cangkang si lo ruangah nauhak tam tuk kan nei. An thin sut thei lo, cule an hmuhmi thawi bakbak ti vek nauhak tla nun cun kanmah upa rori kha si. Thil pakhat khat cangmi kha i ziangtin kha ti, how to control lo le kan thinlung kha ziangtin ha change kan tuah thei dan ning, ziangtin ha kanmah le kanmah kha kan ti awk thei dan ning timi te kha in run share thei bet le cu lungawi em ning. Thank you. Khami kha cu another subject si ding. Anger issue ti vek, emotional control timi kha nidang ka lo sim sal ding i, anger control timi cu cin a ṭul. Okay? I himi thawn in pehtlai in kan thei dingmi ah ziangha piatana ti ahcun thinheng kha thil sual ah kan ruat. Ninghang, riahsia timi emotion hmuahhmuah kha ṭhat lo ah kan ruat. Cutikah kan thinlung ih a ra cawlcangmi thinheng maw, ninghang maw, ṭih maw, phang maw, fih maw, huat maw, khami hmuahhmuah kha ṭhat lonak in kan ruah tikah kan reaction khal kha ṭhat lonak in a thlun ve thotho. I minung cu emotion timi, thinlung cawlcang timi hi a ṭha a sia tiin kan thleidang thei lo. Lungawi le aipuang ih um lawng kha thil ṭha a si. Curuangah na lungawi ringring ding ih na aipuang ringring ding ti vek ih zirhnak kha thil ṭha a si lo ih a dik fawn lo. Kan ra zirh awk lomi cu ziang vek ih thinlung cawlcangnak khal hi a ṭha um lo vekin a sia um lo. Mizan ih ka lo sim zo kha ziang hrangah ha emotion timi kan hman. Communication. Minung pakhat le pakhat kan thei aw ding. Ka tuah ding maw, tuah lo ding, ka sim ding maw, sim lo ding. Ziang ruangah a mithmai ah ka hmu, a mit ah ka hmu, a hmai ah ka hmu, a hmur ah ka hmu. Cumi cun minung pakhat ih nunnak ah fim a sim. E, hihi ṭong mawi lo ka ṭong pang a si hi. E, himi hi tuah ding lo ka tuah pang si timi kha an ka in an sim hlanah an mithmai kan hmuhmi in emotional intelligence a nei pawl cun an control hngal. An tuah palhmi kha an thei cih hngal. Curuangah cun emotion timi cu communicating, and then ziang hrangah a ṭha, ziang vekin ha hi nu hi, hi pa hi communicate ka tuah ding timi hrang ih kan hrangah direction a si. Direction. Curuangah a sual ti um lo ih a ṭha ti um lo. Hi vekin um ding ti um lo ih hi vekin um hlah ti um lo. A hnihnak ah emotion kan timi kha thil sual a si lo nain khai emotion kha kan ruah dan, kan pom dan, kan langter dan kha kan check a ṭul sawn. Emotion timi hmuahhmuah thawn pehtlai in, how do you interpret? Zetin ha na theihthiam dan si. Cun kha emotion kha ziatin hna handle na tuah, na langter dan. Khami parah hi cu a sual, hi cu a ṭha tiin thleidannak kan tuah salmi a si timi te kha kan theih a ṭul. Anger issue, anger issue timi cu subject pakhat i zir a ṭul. Guideline, tip pek a ṭul. Anger issue timi kha khati men khan kan tuah thei lo. Khuimi hram kan thawk a ṭul, mitu vekin an emotion kha anmah le anmah theihnak in hram kan thawk a ṭul. Cumi lawnglawng ah anger issue timi kha kan handle kan tuah thei ding i manage kan tuah thei ding. I voi tampi ah anger issue manage kan tuah dan cu thinheng hlah. Thinheng lo mei aw la si mei. Thinhengnak kha ruat hlah la si mei. No. Thinheng hlah. Thinhengnak kha ruat hlah. Ti men in anger kha manage a ngah lo. Anger issue kha khavek men in manage kan tuah thei lo. Khavek i zirh awknak kha thil dik a si lo. Ziang ruangah minung cu thinheng lo thei kan si lo. Minung cu lungawi ringring theimi minung kan si lo. Cumi cu thil sual maw si, si hlah. Ka lungawi ringring lomi le thinheng ṭheumi kha thil sual a si lo. Ziang ruangah minung ka si ruangah, very simple. I'm just a human. Curuangah thinheng hlah ti men khan mi va hnem a ngah lo. Na thinheng sup, sup, sup ti men kha a ngah lo. Khavek thinhengnak men, tlansan men aw ti men khan a ngah lo. Ziang ruangah thinheng timi cu hinah a sunglam i si in a rami, a ṭuanmi hna a si. Curuangah khavek men khan kan ka i va ṭong men khan mi i thinhengnak kha hnem kan tummi kha thil dik a si lo. Manage tuah thil kan tummi kha thil dik a si lo timi kha hmaisa bik ah kan theih a ṭul. Kan von fiang thei maw? Okay, a si ahcun hinah emotion kha ziangtin hna manage kan tuah timi te kha ka von lo share sal ding. Kha, himi khal hi nauhak pawl hnen i an pekmi vek a si. Okay, himi te kan theih a si ahcun anger timi kha manage kan tuah thei ding. Okay, number 1, name the emotions. Number 2, identify the causes. Number 3, identify the behavior. Number 4, challenge the emotion. Himi pali hi kan emotion pawl kha kain ṭuai le ni. Hmaisa bik ah curuangah emoji in mizan ah ka lo fehpimi kha na emotion kha ka theih a ṭul. I am feeling happy. I am feeling tired. I am feeling sad. I am feeling jealous. I am feeling hatred. I feel like mun chet e, ka thaw pit vekin ka khansa. Cumi cu feel like timi kha metaphor timi pone pio lu ya. Hrekkhat cu an thin hinah ṭihnak phannak a ron nei i an ron khat ṭhehmi kha himi ka hngawng ah hin pakhat khat in i sawh ṭheh vek le pakhat khat ka dolh thei lo vekin ka hi tawk ah hin a tang. Cumi cu atu i ka khansa chet cu si. Sim duhmi cu a thin a heng tuk, ṭah a duh, sim a duh, nan a ṭap thei lo, a sim thei lo tikah hinah hin a ron tang ṭheh. Suah a tum len suah ngah si lo. Pakhat khat dolh sual pang i thawthawt thei lo vekin ka um ti vekin I felt like timi kha example, feeling timi kha naming kan tuah ṭul. I himi ah hin ziangtin ha kan sim ṭheu ti ahcun Mirang in example pek ah a fiang. Ziang ha si ti len, I am angry, I am sad, I am happy kan ti. In the other word, I am feeling happy, I am feeling sad, I am feeling angry, I am feeling hungry. Ziang ha a danglamnak kon sim au le. Ni ka simmi a bang lo. I am sad, I am angry, I'm hungry. On the other way, I am feeling sad, I am feeling angry, I am feeling happy. A dang maw dang lo? Ziangtin hna a dannak? Pakhatnak kha cu kan tuahmi, ka tuah zomi ka rilru ang ti. Ka hlim a si len, a thlengmi si sela. Cun pahnihnak kha cu feeling a si. Feel like, hei som, ka rel ding. Feel like timi cu, hei so lai in ka vung explain ke. Mizo cun, okay, feel like ti hi, so ka explain in ka, in rak thei thiam, explain dan ka thiam ciah lo i nan si, a pahnihnak kha, a pahnih kha nan bang lo i, pakhatnak kha cu, ka rilrawng, thil kan hmuh le khun, thil kan ei, kan hlim a si le khun, kan, okay, I'm sorry. Okay, a poi lo, a poi lo, a dang na. Okay, midang te von sim au le. Lai ṭawng ka explain thiam ciah lo. Okay, von sim au. A stuck, ka thinheng timi le, I'm angry ti cu ka thinheng rori. San tu cu I feel like ti cu khi, thinheng taktak lo. A taktak le taktak lo tin. Okay, a taktak le taktak lo. Okay. Okay, any other? Ziang a danlamnak? A sentence ah, I am angry. I am feeling angry. I am sad. I am feeling sad. I am stupid. I am feeling stupid. I am crazy. I am feeling crazy. ငါရိုးခဲ့တယ်နဲ့ ငါရိုးနေတယ် ti hrawng si kei cu, na verb one le verb ing tel ruang khan, a thleng rero lai mi le cule, a rak ṭheh, a rak thleng sinain thinlung khi, ṭhimnak ah thinheng in ngam ni thinheng ding bang ta se minute khat ah cun, I was angry ti hrawng in ngah kei cule, ka thinheng rongrong lai ti ah cun a va sau deuh ding kei cun ka hmu, ka lungawi. Okay. Kha, von sim, von ti zel au le, growth mindset ah kan feh. Nan zir dah lo mi, nan thei dah lo mi. Himi hrimhrim kha growth mindset ah nan feh rero. Nan thluak kha, kan ruahnak kha, ziang kan tuah ti len, shaping kan tuah rero. Kha, von sim hrih au le. Ziang ha danlam. I feel sad timi cu, tu ṭhimnak ah tui kan rak tuar rero, so, kan riahsiat thu kha si, culen feeling sad te si le cu tui ka khansa rero mi kha. Feeling, tui, khansa ni di te ing, so tui ka khansa rero lai mi kha feeling sad. Cun feel sad timi tui hlan ih rak um cia zo mi kha si. Okay. Okay, one more last. Anyone? Okay. I am sad a ti le cu amah kha, amah le mah kha a rel aw i ti. Feeling a tuah si le cu a emotion kha a rel duhnak a si. Khami a dang. Okay, bingo. Bingo. I am sad ti ahcun keimah kha kan sim aw ti si. I am crazy, keimah kha. But when I said that I am feeling crazy ti ahcun, it's just only a feeling. It's not me. I am angry, keimah kha mi thinsia le mi thinheng pa tiah ka sim. But when I say that I am feeling angry, it's just a feeling. Angry timi cu feeling si. Keimah ka si lo. I am mad. I am feeling mad. I am feeling love. Not that I am love. Cutikah hinah hin nauhak pawl kha kan zir thawk thei zo. Feeling angry timi kha a feeling a si. Amah a si lo. Khami kha kan thleidan lo a si ahcun, mizan ih ka lo simmi ah, there is a growth mindset and fixed mindset. And when you say that I am crazy, I am stupid, then you fix yourself that it is you. Nangmah na si ti khan you fix it, you label it, and you think that is you. Nan fiang maw? Nan run fiang thei maw? Kei cu ka fiang. Okay, nan fiang a si len, lemah run ṭhang aw maw kha. Nabelte in I am feeling, feeling kan ti tikah it's just a feeling. Feeling kan ti tikah mizan ah ka lo sim kha, it comes and go, comes and go, like a wave, like a cloud, like a roller coaster. A hmun lo. I am feeling angry in this morning, but then in the evening, I am feeling happy. At night, I'm feeling sad. And then all the feelings kha a dang te ah khan kan thleidang thei zo. Kha kha keimah ka si lo. Keimah ka si lo. Feeling a si, a ra, a feh sal, a ra, a feh sal. Cumi cu kan fian hmaisat a ṭul. Cutikah mitu ah khan, "I am feeling angry," a ti tikah, a thinhengmi khansa chet kha, a thinlung a cawlcang, emotion kha. Cumi cu ziangvekin ha kan fehpi sal si len, ziangin ha in cawlcangtir timi kha a solution a si. Ziang ruangah ka thinlung a cawlcang? A ruang um. So when we anger management kan tuah ding ahcun, feeling angry ka si timi kha acknowledge kan tuah ṭul, kan theih a ṭul. And then next step, ziangmi si ka thin in hengter timi kha kan hawl a ṭul. Cumi tiang teh nan von fiang thei maw? Feeling angry, I am angry. Feeling happy, I am happy. A bang aw lo. A ruang cu keimah timi le feeling timi kha hitihin kan pawh ṭhen a ṭul. Cutikah kanmah le kanmah kha fix kan tuah lo ding is a growth. Nan fiang tiah? Okay. Kha. Next step kan feh sal ding. Identify the causes kha mitu ka ti kha. Ziangmi si, I am feeling angry a si ahcun, ziangmi si, I was where I remember noticing. Cumi caan ah, cumi kha, timi te kha, cause timi a ruang kha kan hawl a ṭul. A pathumnak ah feeling a ruang kan theih hnuah, when I felt angry, I shouted, I cried, I screamed, I laughed, I run. Ziangtin ha na tuah? Khai na emotion, na feeling na von theih hnuah, a ruang na thei i, cumi hnuah khan ziangtin ha na taksa ah na langter, na mithmai ziang vekin ha na langter timi kha kan theih a ṭul a ti. A netnak bik ah challenge the emotion. Was my feeling timi ka thinhengmi kha, ka ninghangmi kha, asiloah ka lungawimi kha thil cang thei a si maw? A dik maw? A mawi maw? Ka lungawinak le ka thinhengnak kha a mil aw maw? Timi kha challenge kan tuah sal a ṭul. Cumi hnuah khai ka feeling le emotion in cantermi kha ka control sungah a um maw, um lo timi kha kan ruah a ṭul. Voi tampi ah cui kan emotion pawl in cantermi thil a ruang pawl kha kan ruah tikah kanmah i control sung i um lomi pawl ruang i a rami pawl kha kan thinlung in cawlcangter ṭheu. A netnak ah, bingo nak ah hin challenge the emotion kan ti tikah kan von thei fiang zo. E, kha ka thin ra heng kha. A ngaingai ti ahcun a ra mawi lo si kha. Ka thinhengmi le a ruang ka von ruah tikah, e, kha kha a ra mil aw lo nasa. A ngaingai ti ahcun khai ruangah khan ka thinheng kha ra si lo. Keimah tein hinah ka hmir a ra ṭo cia zo. Ka ril a rawng, rawl ei caan ka nei lo. Cutikah a ṭul lomi hnenah ka va hengmi a si. E, kha kha thil dik a si ual lo timi kha kan challenge sal a ṭul. E, kha kha ngaidam va dil a ṭul. Ka thil tuahmi kha ka palh ka va ti ṭul. Amah thawn a sai sai lo rori. Kha kha khati ka tuah ciamco kha thil dik a si si lo timi ruahsuahnak ding kha a netnak bik ah in thlenter. Nan von fiang thei maw? Khami pali kha kan feh ṭul. Voi tampi ah minung in khai kan thinlung a cawlcangmi kha a dik lonak ah tampi kan hmang. A dik lo in kan hmang. For example, a pa kha hnaṭuan a bang tuk. A hnaṭuan ah a tlam a tling lo. Inn a rat tlun ve tein a mithmai sia, a nupi a rak, a fale a kiang ih rat khal an duh lo. Ziang cang zo? Fale in ka pa cun in ngaihsak lo, in duh lo, kan thusim in ngai duh lo ti khan a pa ih fale par ih a ṭong dan, a um dan pawl hmuahhmuah kha a fale in a pa ih parah an ninghang zo, an riah a sia zo. A ngaingai ti ahcun kha a fale khan thil sual zianghman tuah lo. Amah kha khinah a lengah, a zungah a ra tlamtlin lonak pawl hmuahhmuah in hinah a fale parah khami kha project a tuah kan ti. A project, khavek project kha thil dik a si lo. Netnak ah fale kha thinlung hma kan pe. Cun amah le amah kha mitu vekin ziangah ha ka thil tuahmi hi, hi thil hi a dik maw, dik lo? Ka fate par ih ka thinhengnak hi thil dik a si, si lo. Ka fale an ning ka hanter. Khoi, ngaidam ka von dil ke. Papa kha maw, nanmah kha ka lo rak pang. A lengah ka hna ah thil a tlamtling lo ih ka thin a tawi, ka thin a siat pang ruangah mitu kha in run biak lai ah khan ka lo auh pang, attention ka lo pe lo pang. Nan ninghang pang maw, nan riah a sia pang maw, in ngaidam au maw? Nanmai palh a si lo khaw, keimah ka palh. Keimah in ka tuah lo dingmi ka tuah. Cumi cu pa le fale lakih healthy relationship, kan fale kha growth mindset neihtirnak le cun kan fale kha စိတ်ဒဏ်ရာမရှိရအောင် pa le nu le nih fale par ih kan ṭongkam, kan biak dan. Voi tampi ah kan palh ti kan theih a si ahcun, pa le in ka fate kha kum 4 te si khal len, "Papa, ka palh pang, sorry maw," timi ṭong, kan ṭong a ṭul timi kha hitawk hmun ah hin a thar kan theih ṭul. Pa ciami nan um ding, pa si hrih lomi nan um thei. Cutikah himi hi kan thlun a ṭul. Culo a si ahcun innsang ah thinlung hma le innsang ah theihthiam awk lonak le innsang ah a harh tam lomi pehtlai awknak in neihtirmi cu cuvek tete ih kanmah le emotion kha kanmah tein kan thei aw lo. Cutikah midang parah kan va ṭuan ih midang kan va pek salmi in a harh tam lomi innsang pehtlai awknak le ninghang riahsiatnak tampi tulai kan Khristian inn nun innsang ah kan hmuhmi cu a si timi kha hitawk ah hin growth mindset nan neihnak ding hrangah nupi pasal a nei hrih lomi pawl in hi thu hi kan cawn a ṭul. Himi hi kan zir a ṭul. Zohman thiam cia in kan ra lo. Zohman in khami thiam cia in nu ih pum sung ihsin kan suak lo. Nain hi pawl hi zir a ṭul, duh a ṭul, thlun a ṭul. Cumi cu growth mindset kan nei theinak ding hrangah kan emotion timi hi handle kan tuah thiam ih kanmah in label, naming kan tuah thiam a ṭul. Mitu ih ka lo simmi te ve khan voi tampi ah emotion timi kha anger feeling na neih a si khal len, himi process in na feh a si ahcun anger issue kha ကိုင်တွယ်လို့ရတယ်။ Nauhak pawl cu khati lawng kha si hrih lo. Kan taksa ah ka thinheng tikah ziangtin ha a um timi tiang kha nauhak pawl kha zir a ṭul. Okay, minung hi kan thinheng len kha ka lo sut sal ding. Kan thin a heng tikah kan taksa ziatin ha a um ṭheu a theimi von sim au le. Na thin a heng tuk tikah na taksa ih a khuitawk ha na von hliah thei. Na taksa pum ah na lu in na kezim tiangah na thin heng tikah ziatin ha na khansa, na hliah maw, na thei maw, na fiang aw maw? Taksa lawng sunglam a sa. A sa, okay. Lungkhung a rang. Na lungkhung a rang. Very good. Cun teh. Kan mithmai a dang. Mithmai? Kan mithmai a dang. Okay, ka mithmai a dang. Okay, mithmai dang ti tikah ka mit, kan mit a si ding, kan hmai si ding. Okay, yep. Cun teh. Kan hmai a sen i a sa, sa tuk vek in kan feeling. Okay, good word. Hot flash maw, kan hmai kha sa ṭheh vek in kan thei tio, a sen ṭheh vek in kan thei aw. Okay. And what else? Nan thei aw maw kha? Ka thinheng na ti tikah na taksa ah, how does your body respond when you feel angry, when you feel upset? စကားမပြောနိုင်တော့ စွန့်အသွား Okay. Ka tha a khur, okay. Hrekkhat cu an ṭong thei nawn lo. An ṭong thei nawn cu ṭong ding an thei nawn lo. Okay. Thinheng ngaingai cu mumal a nei thei lo. Mu le mal nei thei lo, okay. Mu le mal nei thei lo kha a dang. Na thinheng tikah na taksa ah respond ra. Taksa hi a stiff. A chir, okay, a stiff, okay. Cun teh. Kut ke a dai, si lo maw? Kan ṭap, kan mitthli a tla zur zo. Cutikah mitthli tlak hi ninghang lawngah mitthli tla lo. Lungawi khalah mitthli tla, thinheng khalah mitthli tla. Hrekkhat cu kan ha ti an check thar. တချို့တွေက လက်သီးဆုပ်တယ် thinheng tukah. Okay, a lolo in an kut tihin an sok ṭheh tihin tense an ti, တင်းကျပ်လာတယ် ခန္ဓာကိုယ်က။ An khur. မေးကြော hi ta hin ဒီနေရာတွေ တင်းလာတယ် himi hi. Kha fiang aw lo tampi nan um lai. Khami kan theih lo a si ahcun anger management, you are fail. Anger management kan tuah ding a si ahcun ka thin a heng timi in theihtermi, ka taksa ih a cawlcangmi, a respond hmuahhmuah kha kan theih a ṭul. Cutikah, ka thin a heng zo tiin thil ka tuah ding le tuah lo dingmi kha khanah khan pause kan tuah thei. Zohman in control tirtu kan nei lo. Kanmah tein kha ih respond kha na von theih a si ahcun, kei ka thin heng tuk zo si hi. Ti ahcun mah le mah kha khanah khan pause kan tuah ding, ka ṭong nawn lo ding, daiten ka um ding, ka suak daih ding, khaan sungah ka lut daih ding, ka tlansan ding. Ziang ruangah ka taksa thinhengnak a run lang zo. Hi ka tuah zom a si ahcun thil sual a suak thlang ding, ka ṭong pang thlang ding, ka sir aw leh ding. Cutikah hi ka taksa ih a run respond mi hmuahhmuah kha pay attention and connect. Thu in run sim, ka thinheng tuk zo ti. Cumi na simmi cu daiten um thlang aw, fehsan aw, a leng suak aw timi in simmi kha kan taksa ih respond kha you must listen. Cutikah minung hi, hi kan taksa ih respond a tuahmi pawl hi ziang kan rel ṭheu lo. Cumi thawn pehtlaimi kan feh sal a si ahcun ziangah kan feh ti len self care kan ti ih mah le mah ngaihsak awk thiam, mah le mah duat awk thiam, mah le mah duhdawt thiam timi kha ziang ruangah a ra ti ahcun kanmah kan taksa ih respond a rami, ka ril a rawng, ka cau, ka bang, ka ih a hmu timi tete pawl kha connect kan tuah ih ṭha tein attention kan pek tikah self care timi kha a ra. Mah le mah kha prioritize kan tuah thiam, mah le mah kha duat dan kan thiam, ka cawl. Cutikah hmailam ah hna tampi ka ṭuan sal theinak ding sawn a si sawn timi te kha a pehtlai aw ṭheh. Nan vun fiang thei maw? Nan fiang maw? Okay. Okay. Cun cumi ah ziangha a um le ti ahcun Hrekkhat cu thinheng tikah an taksa khatin um i, cun a pahnihnak ah na thinheng tikah ziang ding hna na tuah ṭheu? Na au ciamco maw, na ṭap maw, asilo thil pakhat khat na tuah maw? Khaan sungah nangmah tein na um maw? Na thinheng tuk i na tuah suakmi na action kha teh ziang vek kha si? Kha, mitui ka lo sutmi cu na taksa zetin hna a cawlcang ka lo ti. A pahnihnak ah, what was your response, your action? Isolate, ya, mah ten kan room. Okay, mah ten ka um. Okay. Mah te um le ṭong lo si mai. Okay, mah ten ka um ṭong lo. Okay, very good. Cun teh, midang pawl teh? Ha, mah te ka um, ka ṭong lo timi pawl hnenah ka lo sut sal ding. Khami kha khoi hna na zir? Zirnak na nei maw? Hmuhdah na nei maw? Na nauhak lai ah? Aw, si, nauhak lai ihsin a thawk kei cu ki thin kan emotion kha kan show tikah khan in rak ngaisak lo tikah kha kan aw, tu ah cun kei a si le zokhal in ngaisak lo ding timi, mi kha childhood ihsin a ra mi si keimah ahcun. Okay. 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 Midang pawl teh? Siama, thu ka lo sut lo lo phak e. Nauhak lai ahcun ti, sungkua i ngaihsakmi cu le mitin i ngaihsakmi si in thinheng caan i khi thinhengnak suak thei dingin mi an rak bawm. Sinain upat hnu tikah tonte mi a rak tam cu le, sungkua kiang vun um lo tikah ti mi hna va ṭuan tikah khan, khavek i kan thinlung kan feeling kha ka vun, ka thinhengnak kha ka vun phorh suak thei lo tikah cun ka rak phit i khavek caan ah te hin, ka control dan hi a dik maw ti kha ka run lo sut ve cih lo lo tu ka lungawi. Okay, ka lo sut sim leh ding maw? Kha, kan theih a ṭul, mino pawl. Pathian lamah, thlarau lamah nan tawk tuk. Pathian nan duhdawt. Hi leilung tlun mi kan si lai ah kan zir dingmi tampi um lai. Okay. Cumi pawl ahcun tui ka lo simmi pawl, emotion timi pawl, hi zetin ha ka control dan ding, hi zetin ha a cawlcang timi pawl hi, you can't ignore it. Kan zir a ṭul. Kan zir a ṭul. Kan na zir lo, zirtu kan na nei lo ruangah a si thei. Cumi cu mitu ah nan thinheng tikah zetin ha nan tuah tiah ka lo sutmi kha. Ka hria maw? Ka hria. Ka phit thiam nawn, ka phit thei, ka phit tumnak, ka phit thei nawn lo. Okay. Minung cu khami kan thinheng tik i kan langter dan kha a ruang um mi tui simi ah khan ka thinheng khal le ngaisaktu ka neih lo tikah, zohman in ziang in rel lo tikah keimah ten ka um a cim pau a re. Now so, thinheng tikah cun mahte lawnglawng um kha a hril thlang i kha kha a response si zo. Okay. Hrekkhat cu nauhak lai si in a pa in a nu auh ringring ṭheu thinheng tikah. A nu khal in a pa a rak. Nauhak lai ah thinheng timi a cinkenmi hmuahhmuah kha a upat tikah, a duh khal len, duh lo khal len, a thin a heng tikah, khai a nauhak lai i a ra zoh ringringmi, a ra hmuh ringringmi pawl kha a thluak sungah a save awk ṭheh tikah, khami save a tuahmi pawl kha a von upat tikah a hmang sal, a phorh sal timi kha kan thei a ṭul. Voikhat ah tindan ka pe i anger management timi council lawng in tindan ka pe hai. Cutikah hi vekin practice ka tuahter hai i, a si ahcun na thinhengnak, na thinheng tik i na langter dan hi na theih tawk von ruat sal aw. Na kiangkap ah upa zoha kha vek khan thinheng na ra hmuh dahmi an um maw tiah ka sut i exercise ka tuahter tikah pakhat ten a simmi cu Siamah ka von ruat sal i, ka thinheng tinte i ka umdan mi hi zoha ka bang ti ahcun a ti. Ka nauhak lai i ka siamah kha ka bang timi tu ah ka von hmu ti. A nauhak lai ah tlawng ah siamah a thinhen tinte i a umdan, a ṭongdan hmuahhmuah kha a ra cawng ṭheh. Ziang ruangah nauhak hrangah cun siamah cu idol a si. Siamah i tuahdan hmuahhmuah kha nauhak cun a cing ṭheh. Thluak ah a ret ṭheh. Cutikah a von tum tik i khavek i thinhengnak a von ton tikah cun siamah in khaan sung i a tabeh pawl par i a tuahdan vekin a tuah ṭheu. A von fiang aw. Curuangah tuzan khalah nannih khal, kei khal siseh, kan thinheng tik i kan langter dan, a leng i kan umdan pawl hmuahhmuah hi von ruat kir sal sehla, zoha ka ra bang, zoha bang ka nei timi i si in anger management timi cu tuah ding a si. Ziang ruangah khakha na ra cawngmi a si. Na hmuhmi kha na cawng, na hmuhmi kha na zir ngah. Cutikah a lulu in kha bang cia kha na tuah ve mei. I cumi i in the opposite. Ziangha kan zum ti ahcun na zirmi kha na duh lo a si ahcun you can always unlearn what you learn. Na zirmi hmuahhmuah kha a ṭha lo ti na thei a si ahcun na zir duh lo sal thei. Nan run fiang thei maw? Okay. Cutikah anger management kan feh tikah khami tete kha kanmah le mah thei awk timi in ka thok sal, ka ra sal kha. Keimah ka thinheng tikah zetin a ka um. Hi ka umdan hi tuṭhimnak ah khaan sungah daite um. Khami cu midang khal hna na hnok lo, midang khal buainak na pe lo, nangmah ten na um mei. A ṭha mei kha kha. Hrekkhat cu thinheng i midang buainak pe, mah le mah khal harsatnak pe, kiangkap hmuahhmuah khal harsatnak pe. You need to check. A kha thil dik a si lo. Cun thinheng tikah kan thinhengnak kha sup awk ding hnakin a khaan sung i na um tikah zohman in a lo ngaisak lo ti na theih tikah na tuah theimi cu kannih cu zumtu kan si, thla kan cam, Pathian hnenah na thinheng dan te kha Pathian hnenah sim ko aw. Na riahsiat dan te le na tuarhar dan te le mi in in hmuhsuam ti i na thinnaunak, na thinlung i a ron cawlcangmi hmuahhmuah kha hming in sim awla, Bawipa ka ning a zak tuk, Bawipa ka ning a hang tuk, Bawipa ka thin a nau, Bawipa ka ṭih tiin na feeling kha mention tuah awla Pathian hnenah thla kan cam thei. Number one. Number two, ca in na ngan thei. Mitui Jenny in suhmi kha. Khaan sungah nangmah tein na um. Pathian na bia, Pathian hnenah na sim ṭheh thei. Pahnihnak ah journaling na tuah thei, na ngan thei. Tusun ah, tuzing ah, cutin cutin a cang i ka thinheng tuk. Ka thinheng tikah cutin cutin ka um timi kha journaling na tuah ding. Cumi cu anger management or kan emotion kha manage kan tuah dan ding i healthy way si. Sup awk ṭheh kha thil ṭha si lo. Sim lo ṭheh kha thil ṭha si cuang lo. Nain sim dan kan thiam a ṭul. Phorh dan kan thiam a ṭul. Kannih cu zumtu kan si i hmaisa bik ah Pathian hnenah kan phorh ṭheh thei. Pathian i kehram ah kan va bun ṭheh thei. Ziang ruangah phurrit a phurmi pawl ka hnenah ra uh, keimah i phurh cu a zaang a ti. Curuangah a hnenah kan ṭhum ṭheh thei. Cumi cu Pathian lam i kan tuah theimi. Nain minung lam khalah kan tuah ve a ṭul, thla kan cam ṭheh hnuah. Ngan a ṭul. Na thinheng tuk ah maw, na ninghang tuk ah ṭah a ngah. Ṭap timi hi thil sual a si lo. Ningzah ding khal a si lo. Minung hi an von ṭap thei a si ahcun an zaang ṭheh. Pathian hnen i thla kan von cam i kan mitthli hu ti kan von ṭah ah khin kan zaang ṭheh. Kan thawpi kan suah ṭheh. Khai emotion kha suppress an ti i phih maṭhai au. Emotion kha na theih i amah le a si dan tein explore na tuah ṭul. Na ṭah ṭul a si ahcun ṭap mei aw. Hinah sim ka duhmi sal cu kan rualpi pawl an ninghang tikah, an riahsiat tikah, vansannak an ton tikah a ṭapmi kha ziangtin hna na hnemh ṭheu? Ninghang i ummi, na kiangkap i ummi kha na hnem tikah ziangha na hnemnak a si? Von ruat kir sal aw. Voi tampi ah kan hnem kan ti nain na hnemmi nu in a thinlung ah na hnen ihsi in hnemnak ngaingai a ngah maw? Ngah lo a ti. Hlu in a lu thing. Ziang ruangah a si ke kha kon sim sal ah. Ziang ve kha kan hnem awk dan si ṭheu? Sama kei cu ka rualpi in rak, an harnak an rak sim len ti. Yang ka ti so, ka simmi cu feeling are valid ka ti. Yang ka ti so, ṭah kha len ṭah mai aw ti khan ka rak sim ṭheu. Okay. Yeah. Culen an cule khan yang ka ti so, cumi ṭhen hnuah khan i ya keimah pakhat sangsang in khan nan tuarnak ka lo hmu tinak ah kha i caan khi ka pek, quality time ka pek i cule khan i khami hnuah khan Pathian thu te khan kan ret tlang. Okay. Okay. Dang te. Rual, na ninghang tuk lai le, na riahsiat tuk lai le, na mangbang tuk lai i an lo hnem tikah hnemnak na ngah ngaingai maw? Na ngah lo si len ziang ruangah, na ngah a si len ziang vek ha? Kan ruat dah maw? Voi tampi ah mi hnem ding i kan feh tikah ṭongkam thiam dingah kan ruat aw. Ṭong thiam a ṭul. Mithi in feh tikah, "Ai, kei cu maw, ṭongkam ka thiam lo tuk i," kha ti i ralnak tangka te va pek men. Ninghang riahsiami khan ralnak tangka duh ruangah a ninghang riahsiami tla si lo. Ninghang riahsiami hnen i inn i feh ding ruangah ṭongkam thiam ciamco i thinlung sung i um lo tiang va ṭong khal kha si cuang lo. Ziangha hnemnak si? Ziangha mi kan va hnem ngaingai? Ziang vek i kan tuahmi ha mi kan hnem ngaingai? A si lo len nangmah von ruat sal aw. Na rualpi i ziang ti vek i a lo tuahmi kha na lung a kim i in hnem ti i na thinlung ah na zaang ṭheh ko i a lo tuahsakmi kha ziang vek ha si? Kei cu ka thurelmi in rak ngaisak hi, in rak ngaisak timi khi. Okay. Ka thurelmi in ngaisak. Okay, very good. Si, um men men ni le pek kan kei khal, in hnem thiam lo khal si len in rak ngaisak kha. Okay. Thinlung ong in rak ngaisak kha. Okay. Kha kan von fiang thlang. Ṭong thiam kha si lo. Ṭongkam thiam kha si lo. Mi hnem ding i riahsiami le mangbangmi mithi inn i kan feh tikah na timtuah dingmi cu khai inntek nu in a ninghannak le a riahsianak le a lunglengnak kha ka va ngaisak ding i khai nazi pakhat sungte kha amah thawn in a tuarnak te kha ka tuarpi ve timi te kha Mirang cun being with kan ti. Amah neh tu neh a tu shi pe ceng. Ṭong lo tein amah kha ṭongter. A ṭah duh si kha len ṭahter. A ziang vek te i amah i a sinak te Mirang in vulnerability ti, amah i a mawi lonak, a ṭhat lonak, a ziang tinkim a phorh duhmi kha a phorh theinak ding hrang i safe place pek. Being with amah thawn i khai caan te kha caan va hmansak kha si mei, va ṭong cece. Ai si ngai tak, a ṭul lomi pawl kha va simnak kha hnem a si lo. Voi tampi ah kan va hnem kan ti tikah a cian kan va pe ciamco. Khai lai khan a cian a duh lo. Kawl ṭong cun မတောင်းဘဲနဲ့ အကြံမပေးမိစေနဲ့. An lo dil lo mi pi kha an hnenah a cian va pe hlah. Ninghang mi le riahsiam mi le thinlung kuai mi in a ṭul mi cu zo nih ha i ngaisak ding i, zo ha i theithiam ding i, zo ha ka ṭah mitthli thawn i ka hnapdok i ka um mi hi ka si dan tein i cohlangtu zo ha a um timi a hawl. Cumi a hmuh ngah ahcun hnemnak a ngah. Cumi cu Bawi Jesuh in hi leilung tlun i a um lai ah a tuahmi Bawi Jesuh i mi a hnem dan. Curuangah Isaiah sungah Wonderful Counselor, အံ့ဩဖွယ်တိုင်ပင်ဘက်, Lai ṭong in ziatin ha kan ti. Mangbangza, ziatin ha kan ti. Lai ṭong in Wonderful Counselor timi kha. Kha. Bawi Jesuh i role model cu Wonderful Counselor a sinak cu mi hnenah anmah an si dan tein a um timi kha si. Kan von fiang thei maw? Okay. Cutikah kan thinhengnak le minung pakhat i khati vek i um tikah anmah an si dan te kha kan sihpi ve, kan umpi ve. Cun thinheng hlah tiin a emotion kha suppress kan tuah lo ding. Ninghang hlah, ṭap nawn hlah ti hnakin, ṭah a ngah ka rual. Nai maw? Ka lo zoh i rawl na ei hrih lo. Cutikah rawl na ei lo a si ahcun na ṭah duh khal len na ṭap thei nawn lo ding lo khaw. Curuangah rawl tal von ei ta hen si. Na thinheng thei ko, thinheng na mawh lo. Na belte in himi hrangah hin cuti tal in von tuah awla teh ti lam sawn khan anmah kha hitin kan hruai a ṭul. Khanah thinheng nawn hlah, ṭap nawn hlah, na ṭap a tam tuk zo, a rei tuk zo, thla 6 a si zo, kum 1 a si zo. No. Khavek in hnemnak kha hnemnak a si lo e timi kha kan theih a ṭul. Ziangruangah minung pakhat le pakhat kan ninghang riahsiat tik i kan tuarmi khai kan tuarnak kha period kha pakhat le pakhat a bang lo. Hrekkhat hrangah zarh khat, hrekkhat hrangah a kum, hrekkhat hrangah a thla. Minung kan dam vekin cumi khal kha thil danglam thei a si ruangah anih cu cuzat in a ngah, nang vial ti a ngah lo. Cuvek i kan va hnem a si len khatlam in in hnem tiah ziangtik hmanah a ruat dah lo ding timi kha kan theih a ṭul. Kan von fiang thei maw? Okay. Cutikah management kan tuah dingmi kan emotion pawl ah khan mitui a sinsin ka von simmi te le cun midang in an emotion an langter tikah hnemdan kan thiam a ṭul timi te kha tuzah tiah ka von simmi si. Cumi tiangah teh nan von theithiam lomi um maw? Suh duhmi nan nei maw? Um lo. Siama, thil dang deuh pakhat ka lo sut thei maw? Aw, sut thei. Aw, ziang lo tu na rung relmi pawl ziang lo hi, psychology ah ziangmi model si na hmang? In sim thei pe maw, zaangfahten? Cognitive behavior therapy ka hmang. Okay, thank you. Aw, cun mi tu anger management malte kha na rel i ti. Khami ah kha ziang si nangmah teh, like, khimi reflective model timi ah khi hmanmi na nei maw? A deuh bik, a hman deuh bik mi? Anger ah cun zianghman model hmanmi ka nei lo. Asinain mitu i CBT kha a ziangkim ah CBT model in anger khalah your thinking, your feeling, your behavior, all are connected. And then you need to challenge. That's it. Nangmah reflection na tuahnak ah timi ah si, khami ah kha reflective model ah pakhat khat hman bik deuh bik mi na nei maw? Nei lo. Okay. Reflective model khalah CBT kha ka reflective model thotho si. Okay. Lungawi. Kha, nan von fiang thei maw, cumi tiang ah teh? Okay. Okay. A si ahcun kan von kom sal tikah minung hi kan emotion le feeling pawl hi ṭha tein kan theih a ṭul. Cuti kan theih lawnglawng ah kha emotion kha manage kan tuah thei ding. Kha emotion manage kan tuah timi kha mah le mah kha tongpa in judge tuah awmi si lo. Ziang ruang ka thin a heng, ziang ruangah timi kha si lo. Khami i kan theih dingmi ahcun ziang in ha ka thin i hengter timi kha non-judgmental kan ti i, mah le mah mawhthluk aw lo, mawhsiat lo tein thil a si dan tein zoh awk thiam kha, kha emotion kha manage kan tuah timi kha ka lo sim duhmi cu si. Nan hun fiang thei tiah. I hi tufano rual pawl nannih khal keimah thawn i hi seminar nan neihmi ah hin hi emotion timi hi nan fian neknek ka lo duh hai. Cutikah growth mindset nan timi cui ṭhanlennak le pitlin nun nan neihnak ding hrangah emotion kha manage nan tuah thei, emotional intelligence pawl le khai thu pawl kha leilung tlun minung kan si lai vekin leilung tlun i umdan kan thiam a ṭul, leilung tlun i thil ṭulmi tla kha khatlam ah kan daithlang thei lo i ignore kan tuah thei lo. Cumi lawnglawng ah leilung tlun ah nun man neimi le van ram nuam lawng kha si lo, lei nuam le leilung ah tangka neih nuam kha si lo, hminthan kha si lo. Nun nuam tein kanmah le kan sinak ah Pathian i sihtir in duhmi, nuntir in duhmi, a ṭha a sia thleidan thiam nun i nun kha van thluasuah, lei thluasuah timi ah pakhat ah a tel timi kha kan theih dingah tuzan ah run lo simsa ka duhmi cu si. Kan run fiang thei maw? Okay. Yeah. Cun tuzan ah emotion timi ah khan mizan ah tla ka lo sim zo hai. Comes and go. Emotion timi cu ṭeng le ro ve, roller coaster, and then like a wave. Khami kha nan cing ringring ding. Cun emotion timi cu ziang thawn a bang ti len, tanlai ing miau an ti, nan thei ko tiah kan hloh tikah a she a nau tau miau ko pia pi le tanlai ing miau vekin mitui ka ti zo kha. Khai ka emotion in ziang ha ka ṭul, ziang ha ka si, ziang ha ka tuah sual timi mah le mah hmuh awknak ding hrangah emotion timi hi a ṭhahnem. And then emotion um hlo sehla ti. Paul Ekman in, "Life would be very boring." Emotion timi thinhengnak, riahsiatnak, duhdawtnak timi um hlah sehla kan nun hi um har tuk ding, nun man tla um lo ding. Curuangah emotion kan ti tikah thil sual a si lo, thil ṭha ti khal a si lo. Minung kan si tikah khai emotion kha hlon a ngah lo, kan duhmi lawng tla kha hril a ngah lo. Khai a ṭha a sia timi, lungawi riahsia timi kha kan neih ṭheh a ṭul. Cumi cu minung kan sinak kha make a human being perfect. Minung kan sinak kha khami khan perfect in siter. Ziang ruangah ka thinlung a cawlcang. In the other way, mizan ah ka lo sim zo, kan nung, kan hnalo a khong lai. Nun ka nei lai, ka thaw ka thaw lai. Cutikah emotions timi kha ka nei lai. Very simple. Curuangah cun khai kan thinlung cawlcangnak i a rami pawl kha ṭih ding a si lo. Phan ding khal a si lo. Hlon ding khal a si lo. Hril ding khal a si lo. Whatever the emotion come, mitui na si, all the emotions are valid. A dik ṭheh. Ziang ruangah a sunglam in a cawlcang. Nabal tein mitui ka simmi CBT timi model kei in ka practitioner i ka hmanmi i a simmi cu khai emotion in sihtirtu mi kha kan khuaruahnak a si timi kan theih a ṭul. Kan ruahnak in kan thinlung a cawlcang. Cui ruahnak cu khui ah a ra? Events, condition, past experience, childhood experience, your trauma. Khami pawl hmuahhmuah par i kan ruahnak in emotion timi kha a suahter timi khal kha kan theih a ṭul. Cutikah emotion timi cu valid a si nain thinking timi hi a dik ṭheh lo. Kan khuaruahnak hi a dik ringring kan ti thei lo. Ruahnak palh kan nei pang a si ahcun hinah kan thinlung khalah thinphannak a ra. Khai thinphannak kha cu a palh kan ti thei lo. Nabelte in ṭha tein kan ruah tikah ka ruahnak kha a ra palh sawn. Cutikah, hihi a dik lo sisi, hihi thil dik lo ka ruat pang si ti na von ruah ve te khan hitawk ih a cawlcangmi kha amah tein a dai sal. Cumi ah very simple example lo pek sal ahcun rualpi na tong ih na rualnu in a lo bia lo, a lo hmu lo. Cutikah ziatin ha respond na tuah? Von ruat sin hmanh ah khami အဲ့ဒီအခြေအနေကို မျက်စိထဲမှာ မြင်အောင်ကြည့်။ သူငယ်ချင်းကို တွေ့တယ်၊ လမ်းမှာ na auh rero nain a lo hmu lo, a lo fehsan. Ziang a cang ding, ziang na cang ding? ဘယ်လို ကျန်ခဲ့မလဲ။ Khuimi ha, na thinlung ah ziatin ha cawlcang thlang, na thin a heng, na riah sia, na ti. Khami laifang ah ziang a na ruah? Na ruahnak kha von check hman aw. Tam tuk na ruat man zo. Mizan ah a phone ka kaih lo ruangah a thinheng si maw? Ziang i rel lo, a cak lo ding. Hinah na thinlung ah len thinhengnak in a khat. Cutikah action na feh tla, lamzin na feh, a rang tuk zo, mi khal na hmu nawn lo, mi lureu tai mi ko mi. Na ruahnak kha, na ruahnak kha, na ruah vekin na rualpi kha a si ngaingai maw timi kha 100 ah 100 na hman lo. Nain na thinlung a cawlcangmi cu a hma. Ziangin ha lo cawlcang til, na ruahnak khan hinah run cawlcang. Na thil hmuhmi parah. Nain kha na hmuhmi le na ruahmi kha a match aw ngaingai maw? Na rualnu kha a lo hmu lo ngaingai tla si thei. And then we challenge. Cutikah ziatin ha kan tuah? Ka rualnu khan i hmu lo ngaingai. Thil dang thupi hlapi a neih ruangah i hmu lo. Ka rualnu kha ziang si maw thil thupi tuk a nei? Cutikah ka auh rero khalah i hmu lo tiin ruat kir sal hman aw. Hinah hin mitui a cawlcangmi na thinphannak hmuahhmuah kha a dai ṭheh sal. Cumi cu kan ruahnak kha challenge kan tuah ṭul. Cumi ah kei cu be positive ka ti lo. Mi thil kha a ṭha lam ah ruat aw tiin clinical mi counseling ka pek tikah a ṭha lam in ruat dingah zohman ka forhfial lo. Toxic positivity an ti. A ṭha lam ih ruahtu khal ih toxic ah a suak. Ziangtinkim ih a ṭha le ko ding, a ṭha le ko ding, ngaidam mei aw ti kha a netnak ah toxic ah a suak. Tur ah a suak. Curuangah ziangtinkim kha a ṭha lam ih ruah ti hnakin thil a um dan kha cohlan dan thiam. Kan ruahnak te kha hiti doh ten thlen dan thiam sawn kha hi kan thinlung a cawlcang dan ah a nuam, kan dam. Pa tla khi. Hi thinlung hi a cawlcang. Hi kan thinlung hi a cawlcang tam tuk a si ahcun kan thisen feh a hmaan nawn lo. Cutikah natnak dangdang a run suahter thei. ဆီးချို၊ သွေးတိုး၊ နှလုံး a dangdang kha ziang ruangah hi kan thinlung a cawlcang tikah ziang ha a cawlcang, kan thisen pawl a cawlcang, kan hormone pawl an cawlcang. Khami kha anmah cawlcang dan ding ih anmah le speed te ih hnak ih a rang deuh in maw, a nuar, a fung deuh ih kan tuah a si ahcun a sunglam ah taksa ah natnak in neihter thei a rei ahcun. Curuangah hi emotion timi a dam a ṭul. Cumi a damnak ding hrangah kan ruahnak timi a dam a ṭul. Cutikah kan taksa a dam. Cumi cu a pehtlai aw ṭheh timi te kha tuzan ah run lo pek ka duhmi cu si. Cumi cu zumtu mino pawl hnenah sim dingah Pathian hnen ih thla ka cammi khal si. Tuzan ah nan hnenah cumi cu deliver tuah ka duh ih nan zate hrang khalah ṭhahnem a si ding ti ruahsannak ka nei. Cumi cu zumtu in kan neih a ṭul. Ziang ruangah emotion timi hi Bible ah kan feh tikah A netnak i tawp ka duhmi cu Bible in kan feh sak. David, very emotions. A thin a heng, a ning a hang, a ṭih, a phang. Bawi Jesuh rori khal kha emotion kan hmu Bible sungah. Ca sung i an ngan hmanah Bawi Jesuh emotion hi New Testament sung kan siar a si ahcun voi 30 leng kan hmu thei an ti. Thinheng a riahsia. Ziang ruangah leilung tlunah Bawi Jesuh kha 100 ah 100 minung a si, 100 ah 100 divine Pathian a si. A minung sinak ah emotion a lang ve. Old Testament, New Testament. Pathian ih a hmanmi zo vek khal kha emotion nei lo zohman an um lo. Ṭihnak, phannak an nei. Beidonnak Moses in a nei. A bei a dong, a thin a heng. Voi tampi ah. Elijah prophet, ṭihphannak in thih ka duh a ti. Jonah. Cutikah hi emotion timi hi thil sual a si lo. Minung cu kan bei a don ahcun ka bei a don tuk aw ti kha sim a ngah ko. Prophet Elijah thu tein kan tawp ke. Baal pawl thawn an zuam aw ih nehnak rapthlak zet a tong. Minung kan thinlung colcang dan hi kan aumnyin tuk a si vekin khai aumnyin cin le a ni zoma ca shong cin sura ha le chechin yau la tete. Prophet Elijah, Pathian in thluasuah a pe. A thlacam a ngai, van in meisa a thlen. Baal pawl a neh ṭheh thei, a rei lo. Zoha a ṭih? Jezebel a ṭih ih a tlan. Jezebel a ṭih a tlan. A tlannak ah a bei a dong tuk cek, nun ka huam nawn lo. Hi nu hi ṭih in maw ka tlan rero, peih nawn lo ti tiang in a ṭong suak thingkung hnuai ah in. Cuih a ih laifang ah Pathian in tlang-ak a hmang ih rawl a ron pe ih, "Ei awla i taw, ziang ruangah na fehnak ding lamzin a hla tuk lai, cawl aw," a ti. "Na bang tuk," a ti. Ziang ruangah Baal pawl thawn ih elawknak ah khan nasa tuk in thla a cam, a bang tuk zo. Cumi lai ah Jezebel in a von ti tikah cun hi a taksa a ra bang tuk zo thawn, hi nunau nu ih threatening a tuahmi thawn a von kom tikah a taksa, a thinlung a ziangtinkim bang tikah nun ka huam nawn lo ti tiang in a ṭong suak. Pathian thei, Pathian ih hmanmi si ko. Ziang aha cutin um, a bang tuk. A colh a ṭul, a ei a ṭul, a ih a ṭul. Ziang ruangah a fehnak ding lamzin a tuah dingmi a tam tuk lai, tiah Pathian in tlang-ak hmang in Elijah kha a ra simmi Bible sungah um, keimah simmi si lo. Curuangah cun tuzan ah kan theih dingmi cu minung kan nunnak ah thinhennak timi le cuih emotion timi pawl hi all are valid. It's okay. Kan emotion in zo ka si timi kha define a tuah lo. My emotion do not define who I am. My emotions show that I am just a human. Minung ka si. That's it. Minung ka si, bawmtu ka ṭul. That's it. Keimah lawng ka tuah thei lo, Pathian ka ṭul. That's it. Kei cu misual ka si. Hi vek um thei ka si, bawmtu ka ṭul. Pathian in bawm aw, Bawipa in bawm aw. Minung kanmah le kanmah ah kei hi bawm ka ṭul ho khaw ti, bawmnak dil ṭulmi kha ningzah ding a si lo. Curuangah tuufano rual, zumtu, mino nan umnak cio ah cu nan emotion kha nitin te nan nunnak ah mah le mah check awk thiam in le emotion kha handle dan kan thiam theinak ding hrangah Pathian in fimnak, damnak lo pek in, cumi nan theih ih nanmah nan nunnak ih nan ṭhanlen ih growth, nan mature nan si ih nan pitlinnak in nanmah nunnak pakhat lawng hlawkpinak si lo, nan kiangkap ih nan duhdawtmi pawl hrang tiang kha khai thil ṭha kha an ra ei ve ding, an ra tlan ve ding ih cuih hlawknak cu kan kiangkap zate hrang ih lungawinak, damnak, hnangamnak a si timi in tuzan ka tikcu caan ka tawpter ding. Nan zate parah ka lungawi.